Erinarsortussagut kingusinnerulaartukkut inuusuttuaqqanik erinarsortartunik akoqalissaagut, timmiinnillu pingasuusartui aamma tapersersuissapput. Koret bliver senere suppleret af ungdomskoret og Jim Milnes Trio. Og det kræver lidt af et mandfolk at styre så mange kvinder og unge piger også, og et orkester. Så det har vi fået Jim Milne til at gøre, og han har tjek på både noder og, Jim, hvor er du? Han har tjek på noder og på kvinder og på musikere. Jim Milne. Tusarnaartitsinissarput piviusunngorsinnaasimavoq tapersersortigalugit Royal Greenland, Lions Club Godthåb, Nuup Kommunia kiisalu KNR. Ja, koncerten er arrangeret i et samarbejde med Royal Greenland, Lions Club Godthåb, Nuup Kommunia og KNR. Nunat Avannaamioqatigiit erinarsuutaanik immikkukajaat ittunik aallartissaagut. Illorpammiup Juliane Mouritsenip erinarsortagaa nukappiuteerara. Anaanap kappiartuutaa ernitsiarsuani sisuinngitsiarlugu arnap allap qaqqamooqatigisimammagu. Norgemut nuussaagut, atussavarpullu ateqartoq Per Spellmann. Taanna Per nersussuaatituarsuaqarsimavoq. Taannali agissamik taarsersimavaa. Kakkangaarammilu appittorlu angutit qittattut arnaq qissattut. Vi lægger ud med en afdeling nordiske sange, der er sådan arrangeret lidt utraditionelt. Den første sang hedder Nukappiuteerara og er af Juliane Mouritsen fra Illorpaat. Visen synges af en vred mor. Hun er vred på sig selv, fordi hun har været for uopmærksom, og så er hun vred på en anden kvinde, fordi hun har simpelthen slæbt hendes lille uskyldige søn med ud i fjeldet og kysset ham derude. Godt se, det er stærke sager. Den næste sang er lidt blidere. Det er en norsk folkevise, der hedder Per Spellmann. Den handler om en bonde, der byttede sin ko bort med en violin. Og det var han ikke ked af, fordi violinen kunne ganske vist ikke give mælk, men den kunne give liv og glade dage. Tulliuppoq Islandimiup Olga Árnadóttirip erinarsuusiaa Myndin hinnalissu. Meeraq titartaajuutigaluni takorluuivoq, qaqugumita nunarsuatsinni sorsuttuerullunilu ammip qalipaataanik assigiinnissitsisuuqarunnaassava. Taava tulliutissavarput Poorumati, Lappit Finlandimiut niperujoorutaat. Avannaamiut erinarsuutaat naggaserlugit Islandimiut erinarsuutaannik atuissaagut, ateqartoq Asbringi Sandi. Asuliarineqarsimavoq Sivaldi Katalon aamma Grímur Thomsenimit. Taarsiartulersoq Hiistersut Narsarnasuakkut angerlalerput. Tassali upperisapalaarsuatik arnaqquassaat inorujuillu eqqaallattaarlugit sukkatsikkaluttuinnarlutik angerlamut apuunniarsuarput. Den næste sang hedder Myndin hennar lýsur og er skrevet af Olga Árnadóttir, som selv var med til at uropføre den her i Katuaq sidste år. Et barn sidder og tegner og tænker på, hvad de forskellige farver kan symbolisere, og funderer over, hvornår der vil være fred på jorden og plads til alle mennesker, uanset race. Efter denne sang skal vi til Lapland med joiken Burromatti, og den tror vi ikke betyder noget. Den nordiske del sluttes af på Island med en gammel sang, der hedder Á Sprengisandi. Den er lavet af Sigvaldi Kaldalón og Grímur Thomsen. Den handler om en flok ryttere, der i nattens mulm og mørke skal ride hjem over de øde sletter. Det er en meget uhyggelig tur. Troldkvinder og mørkets onde kræfter står på spil for at fange dem. Så de skynder sig, de rider hurtigere og hurtigere og hurtigere. Og fordi vi ikke kan tale så hurtigt på islandsk, så bliver vi nødt til at synge den på dansk, ellers vil vi brække tungen. Uagut maannakkut tassunga killilaarallassaagut, Jimmillu nipilersortartuinnaq scene tunniupparput. Ja, så vil Nordisk Kvindekor forlade scenen for en kort bemærkning for at gøre plads til Jim Milnes Trio. Jimmi pattattoralugu Jose Sørensenilu passerluni Martin Chemnitzip tumerparpaarluni taakku atussavaat Ikalos Ralph Downamik sananeqarsimasoq. Ja, trioen består af Jim Milne på flygel, af Jose Sørensen på bas og af Martin Chemnitz, der lige har forladt scenen, på trommer. Men jeg håber, han kommer igen. Det får vi se. De skal i hvert fald spille et stykke, der hedder Ikaros, der er komponeret af Ralph Towner. Værsgo. Qutsavigaagut Jim Hjorsimartilu. Ja, vi siger tak til Jim, Jorsi og Martin, og så vil vi bede kvinderne om at komme ind på scenen igen. Avannaaniit Afrikamut ingerlapallassimavugut, inuusuttuaqqallu erinarsortartut ikiorsiullugit Afrikamiut erinarsuutaannik tusarnaartissavatigit. Siulliuteriarutsigu Imparadise, maanna nunarsuaq qimakkutsigu toqoreersimasortagut Paradisemi inooqatigiumaarigut. Taava tulliutissavarput Hamparuusi, angakkuartartunngooqqittatai. Ja, som I måske kan se, at vi nu fylder vi lidt mere. Det er, fordi ungdomskoret har sluttet sig til os. Og vi vil sammen med trioen drage til sydligere himmelstrøg. Og som I forhåbentlig også kan se, så skal vi til Afrika. Det er nemlig et kontinent med mange rytmiske, iørefaldende sange. Det første nummer, vi synger, hedder Imparadisi og er en sang, der lovpriser paradiset, hvor man kan leve sammen med sine kære, når livet på jorden er slut. Det lyder jo lidt trist, men det er faktisk en ret livlig sang. Den efterfølges af Hamparosi, der handler om en medicinmands forskellige former for danse, inde i huset og uden for huset. Imparadisi, ikhaya labafile, Imparadisi, ikhaya labafile, Imparadisi, ikhaya labafile, kulapho siphumla khona Imparadisi, Imparadisi, ikhaya labafile, Imparadisi, ikhaya labafile, Imparadisi, ikhaya labafile, kulapho siphumla khona Imparadisi, Imparadisi, ikhaya labafile, Imparadisi, ikhaya labafile, Imparadisi, ikhaya labafile, kulapho siphumla khona Imparadisi, Imparadisi, ikhaya labafile, Imparadisi, ikhaya labafile, Imparadisi, ikhaya labafile, kulapho siphumla khona Imparadisi, Imparadisi, ikhaya labafile, Imparadisi, ikhaya labafile, Imparadisi, ikhaya labafile, kulapho siphumla khona. Oqaluttuartartumut tunngatitaminik, tassalu taasimavaa Alpaia by Conti. Taava tulliutissavarput silap allanngorarneranut erinarsuut, seqinneruni, anorleruni, sialleruni, Sunshines on Me. Taavalu Afrika Kujataanut piiarutta, sulisartut najugaqarfianni arnat kiserngorussimapput. Angutitaat tamarmik qaqortunik amillit diamantisiorfiini kuultisiorfiutaannilu suliartorsimammata. Arnallu erinarsulerput Puja Mariami angutitatik aningaasannguanik nassiussileraqqullugit. Pia Dørve har lavet musik til en sang om en sagnfortæller fra Gambia. Denne sagnfortæller hedder Alhaya Bai Konte, og det gør sangen derfor også. Efter denne skal vi have en sang om vejret. Det må være på tide, så vi synger Sun Shines on Me. Den tredje sang hedder Buya Maliami og er en traditionel sang, kvinderne i de sydafrikanske townships brugte, når de ville have mændene til at sende flere penge hjem. Mændene havde forladt familien for at arbejde i de hvides guld- og diamantminer, og så var det selvfølgelig meningen, at konerne skulle have pengene, så de kunne bruge dem. Det siger sig selv. Oh, mama, rain falls on me. I wonder in the gray sky, rain falls on me. Oh, mama, rain falls on me. Oh, mama, rain falls on me. I wonder in the gray sky, rain falls on me. I never heard the rain fall so hard. I never heard the rain fall so hard. Oh, mama, in the gray sky. Oh, in the gray sky. Oh, mama, in the gray sky. Oh, in the gray sky. Sun shines on me, oh mama, sun shines on me. I wonder in the blue sky, sun shines on me, oh mama, sun shines on me, oh mama, sun shines on me. I wonder in the blue sky, sun shines on me. Massakkut takorlooriarsiuk Zimbabwemigooq qimuttuittut unittarfianni, qimuttuittut qaqqarsuit akornatigut aggerusaartut utaqqivagut. Utaqqiisaalu erinarsuussavarput Tutuluusa. Tassanngaanniit Afrikamit angerlarnialissaagut, eqqissinermut erinarsuut atussavarput. Tassa siunissaq taartuinnaanngimmat, Freedom is Coming. Nu skal I forestille jer, I står i Zimbabwe et sted, og I venter på, at toget skal komme rullende, og det er altså meget varmt. Og toget, det kommer rullende igennem bjergene fra Sydafrika. Det er en sang fra Sydafrika i traditionel stil. Rejsen til Afrika slutter med Freedom is Coming, en sang, der var med til at holde modet oppe, når det så værst ud. Zimbabwe. Tjotjolosa. Tusarnaartitsinerput naggasernialersavarput atorlugit Beatlesit erinarsuusiaat sisamat. Koncertens sidste del må tale for sig selv. Vi synger fire kendte Beatles-sange. Det er Blackbird, Ticket to Ride, Nowhere Man og When I'm 64.